naprijed, ma pobit ćemo sve, i Borik, i Lauš, i komplet Petričevce, ma igraj naprijed, ma poklaćemo se, i Borik, i Lauš, i Centar 1-2, i komplet Petričevce. Kad dođe Starčevice, ma popalit ćemo sve, i viljuškare, i objekte, i kioske, ma crijevat ćemo van, ma kad igra Zenzidan, i Luis, i Figo, i Beckham, i Digo, ma poklaćemo se, ma igraj naprijed, i Borik, i Lauš, i komplet Petričevce. Odlično. To je blues, bebo. To je navijačka grupa Zlotvori Mejdan. Koju sam ja lično osnovao.